Яштака пӳ-силлӗ пулас тесен фитнес-аэробикӑпа туслӑ пулмалла. Спортӑн ҫак тӗсне суйласа илнисем ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртура тупӑшрӗҫ. Шупашкарти Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче Раҫҫейри икҫӗре яхӑн команда пулчӗ. Пирӗн республикӑра фитнес-аэробикӑпа кӑсӑкланакансен йышӗ ӳссех пырать. Республикӑри фитнес-аэробика федерацийӗн президенчӗ Оксана Вербина каланӑ тӑрӑх, ачасен 40 проценчӗ фитнес-аэробикӑпа туслӑ. Кунашкал ҫӗршыв шайӗнчи фестиваль Шупашкарта саккӑрмӗш хут иртет. Хутшӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ӑмӑртура шкул ачисемпе ача садне ҫӳрекенсем аэробика, степ-аэробика енӗпе ӑсталӑха тӗрӗслерӗҫ. Республикӑри спорт министрӗ Сергей Шелтуков пӗчӗкскерсем хушшинче хӑйсен пурнӑҫне спортпа ҫыхӑнтарас текенсем ӳсессе шаннине пӗлтерчӗ. Чаршав хыҫӗнче спортсменсем шӑм-шакне ҫемҫетеҫҫӗ, вӗсен хумханни тӳрех сисӗнет. Анчах куракан умне тухсанах вӗсем кун пирки манса вӑй-халне шеллемесӗр тупӑшаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ачасен ӳсӗмне тата дисциплинӑна кура хакларӗҫ. Чи хастаррисене парнесемпе тата Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ.